number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Member KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras po nyato. Alas 8:07 na nin pagka-banggi. Good evening po sa mga kababayan natin. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao. Oh. Good morning po. Thanks God. Dahil po kita nawarang usong mga tugang ni Super Typhoon Uwan. Pero ipangadita po ang mga dadalagaan ang pagkaini. Sangon yan niya ni sa may parte kang Cam Norte, may taas na parte. Ang sabi, tibaad kong sagipsipan mga tugang sa Calaguas Island. And then madiretso mga tugang duman sa may parte kan Aurora. Okay. So, ipangagita po yan sa mga agiang pakaiyan na bagyo na makusuguno noon para di naman pumakadanyar pa. Tamatindi ang iwinalat mga tugang na matubig at saka makusog puso paros dahil lang po dyan sa pangyayari na haluyunon pagpigalat pagkatapos haluyunon magali. Kaya talagang so inagyan kinurok-kusok man talaga. Ani po, dakol na mga ano yan, mga kahoy, dakol na mga batag, dakol na mga pananom ang nadistroso and may ng mga harong po na nadistroso as in may mga lugar na binaha. So yun na yan ang mga sa aga first thing in the morning, yun na po yung gigiribuhon ka mga disaster officials ang pag-assess naman yung disaster assessment and needs assessment, yung dana. Yan ang mga kaipuhan naman, kung ano ang mga kaipuhan as in pirang damages na na-incur. Nahiling ko kasubago, duman sa ano yan, sa post kan mga taga-Kagraray, kadakol na mga batag na nagkaturumba, pagkatapos mga kahoy na natumba and may poste ng kuryente na natumba. Hinda ko lang kung ano yan, kung possible, yung tinampo naman mga tugang pasisiring sa Kagraray. Kasubago na hilingta sa post ni Kapitan Yel Cruz na pig-clearing nga ni kang barangay Garos o iba, ano yan, aputunta, di ba, kung may kumakontakta si Kapitan, aputunta kung passable yung area, kung passable yung lugar ninda, naagihan, mga tugang, kaya lang medyo ang signal duman, garubako maray, yan, hello, Yel! Ay, sarali, yan, hello, Yel! Ay, gar mo do yan tanog ka niya, ang ata din ayan. Yel, good evening tabi. Ayun, opo. Yel, on air ka. Baki, kuha lang kami ng situation report dyan po sa area mo, tabi, Kapitan. Okay. Ayan, So opo. bago naglibot-libot kita ko bago mga alas 4:30 hanggang alas 5. Grabing nagkaturumba di ang mga poste ng kuryente, mga kahoy, nagkaburuhan. An makangalas nga nita. So kahoy na day na buwal ni Remeng. Pag-agi kay ningunya ni Juan buruan, tabing buwal digdi sa bariyo ngunya na makahoy. Pero kay riba sa mga tanod ko subago, nag-relinig na nag-clearing na kami. So ang bilog na bariyo, kulang naman ang kahoy na inayaon sa tinampo. Pero sundara ko lang paano, pigpagahan mi na lang baka sa agam ni Haralion. Ayan, pero ano So yan, para Kap? sa Passable man, passable. passable sa mga motor, dakol naman nag-aragi. Sa mga harong naman, dakol na sa mga light materials na harong dakol na nagkaderestroso, sumakabaasan ta, nagkabaralumbunan. So para wala man ki nagbuwis ki buhay tagabus man nagsunod sa tuya nagiribakwar ka bus na mga halos 75% kay kan mga houses nagibus sa light materials nagibakwar sa mga sa eskwelahan sa barangay hall tapos sa mga private houses ta. Ayun. So ang ano lang talaga yung mga pananong matindi ang distroso.
Ayo po, tabi. So mga batagtan na kuya no kabus ituturumba so mga lati kan sa tuya din ng mga gurang talagang nagadiristro so talaga grabe. Ang nakagrabe sa muya ko subago so habagat. Habagat. Mga 4 na oras kami po habagat, grabing badol ito sa habagat sa muya. Mga anong oras nangyari tabi ito, Kapiel? Nagpuon sa habagat alas 9 hanggang alas 12:30. Ay, wow. Yun na yung ano, yung talagang sabi ng Pag-asa na pag alas 9 ngaya, talagang makusog adi. Yun ang sinapar nindo talaga diyan. So, maray ta nakaibakwar palan so mga residentes na diyan kaya na-achieve da itong zero casualty. Opo. Pero man tabi iti umar na araw ka ng tigigibot na digdio kada bes na may mga maraot na panahon, nagapaibakwar kita. Dako lang nagsusunod digdio na mag-ibakwar ta. Pinatuod ko sinda na pagpakakanon. Pag nag-evacuate, mga evacuees na nagluluya ang boat ka na mag-evacuate. Pag wala mang kakanon, oo. Kaya pala nailing taka. Nagluto kitang palutuan. Kaya pala nailing taka. Nagsusunod ang mga tao dito sa tuya. Kaya pala nailing taka kasubago. Ikaw mismo nagluto kan kunya ang sarong kawa. Kaipuan na maghiraw. Kahirak man ka sa tuya mga evacuees. Grabe yun. So, mga nag-evacuate mga senior citizen tapos yung mga akian. Ayun. Ano yan? Itong bagyong ito na ano yan, uminagi ka subago. Ito sa primerong experience nito na halabaon ng paghalap? First time. Dati paano bagao? Pag sinabing habagat, maximum na yan kita 30 minutes. Kusubago, makangalas yun siya ta almost 4 hours badol so habagat kusubago. First time sa history kang bariw. Nanamatayan may narog kay to. Iyo, dakulaong kaya. Dakulaong siya kaya maski 30 kilometers per hour sa iyang speed. Day nakakaabanting marita. Magabat, siyempre dakula Dakulaon. So far, ano tabi ang ano yan? Nagdecamp na kamo o sa aga na? So mga evacuees tao na hindi man nagkararaot sa mga harong, na nagre-reparos, tapos kang nakahiling ng bilo harong, sa evacuation center, nagkurang. Pero sa mga daranyaran talagang mga harong, nagpupugit ang mga evacuees sa school ng Budal. Ayun, ano yan? May total, totally damage ka mo dyan? So far ko subago sa paglibot-libot ko, anong palang sunahiling kong harong na totally damaged. Ayun. Tapos may partially damage yan. Ano yan? Buong mga light materials? Opo. Ayun, okay. So mga light materials. Sa pagbaha, tabi, Kapiel, may na-experience ka mo? Igwa, grabe subaha ko subago din sa Purok 5 at so kabasan makangalas unta sabi mo garo na siya dagat, grabing hukol talaga. Ano yan? Ali sa inso Pero so lang. far, wala man kay naapektuhan na harong kay nag-apaw lang talaga so mga sapa. Grabe bagang uran man itong dardara. Ayun, uminapaw so sapa. Yan dyan sa lugar nito. Kaya nabalunbunan so kabasan kairak man kang kairak man bata garo marita na naani na o maani humpasa na. Ay, salamat sa Diyos nga ni Sir Marta, nakaani na po kita ka nakaagi simana. Ayun, okay, so ano ang next step na tabi, Kap, dahil dyan sa sitwasyon na sinaparkan sa inyong barangay? Ang tigigibo ko mo niyan, as of now nga ni nagigibo awang report kang mga partially damaged, buda totally damaged, tapos sa aga, pagpapadagos ta ang pag-evaluar kan damage. Tanganing may pasataman sa mga agency concerned, sa DSWD, sa munisipyo, ta kung igaman kitabang na magabot, sigda man ang mainot na matawan. Ayun, so ma-implement na kamukan dana, disaster assessment and needs analysis, di ba? Okay. Nag-advise naman ako kay Treasurera na kung kunya makapawithdraw niya ako kita kanso sa calamity. Fund. Kaya makataw lamang niya ako kita kibagas na mga pirang kilo tapos kung may dilata buda mga date man na pandagdag pa sa panguruan daw na pangangail po. Iyo po. Okay. Kap, baka po may mensahe ka sa mga kababayan dyan sa Bariw, mga constituents po nilo. Go ahead po, tabi. Opo, ang sa tuyang padagos na mensahe po yun na ang nag-aagi sa tuyang ngunyan pagbalo sa naman. Dahil pagluyahan kibuot, tayaon po ako ang sa kuyang council na padagos pong maantabay, masurog sa mga pangangaipo po nito. Ayun. Kusugan ta sana po, say day mawaran.
kipaglaom, asin, pero kitang manalig sa mahal na Diyos. Ayan po. Ingat po tabi, Kapiel. Ingat sa gabos, sa mga konstituentes nyo dyan, asin sa mga kamag-anak natin dyan. Ingat po tabi. Opo, Tio Mar. Salamat mo po. Ayan, mga dugang Kapitan Iel Cruz, ano yan, Barangay Bariw. Diyan po sa isla di Cagraray. Yan, diyan po sa Bakakay. Yung ginunon mo, so kapitan ang nagluluto kang sa indang pagkaon. Yan ang mga practice na. Pero tama ito sabi ni kapitan. Day panluyahan. Day panluyahan. Diba? Tagsubok lang yan. Siwan lang yan. Habang kita na mabuhay, fight sa na kita. Diba? Di man mataw ang Diyos ni hindi ita kaya. Diba? Yan. Pero may lang lindong ramdamon ito pong footprints in the sand. Diba? Nakanta tangani po na ma-inspire ka po perme. Alright, so yan po tabi adi. Pag-ibuoron ta kay kapitan, tanaylin ta kaya kasubago na nagkakaigos yung dadumaning paglilinig sa indang ano yan, sa indang lugar. And yan, may narinig kita mga poste, dakul da ang poste man na natumba duman sa indang area. So yan pa ang mga iirahayon, mga tugang kang ano. So medyo baka maloy-haloy pa na magkaigo ng kuryente giraray dyan, bata marirahin ako ta medyo stable na, kundi paano kayan, force majeure yan, di ba? Na nangyari. Alright. Hello kay Maricho Caranza, good evening ngayon, nakantabay pa rin kami. Kami man nga dakul na batag man na tumba pangyari di lamang napakroon dyan ulupakon. Benji na Pogi, magandang gabi idol. Day may nakapasyaotat kanina kagabi, wala data. Gugo naman. Kumusta po aram kong pagal-pagal ka mo pati radyo lobat kaya day nakadangog news yan. Okay lang po tabi, idol, no? Benji na Pogi, always listening mga tungan sa DCGB, okay? And siyempre, sa mga pag-iripat sa Kabadik at CBCom, Team 1001, good morning, good evening. Pagkatapos, sa tuya ng mga pag-iriba man sa Bicol Emergency Communication, good morning po tabi, good evening po tabi. And base duman sa mga ipinaabot, mga tugang ng updates, as of 7:18, ngunyan pong Banggi, not possible to all vehicles and Iriga City flooded na po hanggang kasubagong 7:19 ning Banggi hanggang ngunyan, no, dahil pa nagsusubside. Kaya yan po, ingat po tabi. And kasubago so updates ta yung Masuli Iriga Road dahil managihan ta may mga nagkaturumba man duman po ng mga kahoy man. Okay, so yan po tabi adi sa mga kababayan ta. And siyempre duman sa mga tagabantabay padagos po ang clearing operations, and pasalamatan ta po ini na mga daing kapagalan ng mga miyembro ng Bureau of Fire Protection. Nahiling ko kasubago kay Bani Mayor Isam Ismail, manumanong fight nila patok ang gamit ka mga firemen natin para putulon mga tugang sunakambalang ng mga kahoy. Daing exchange susindang gamit kundi patok. Palakol ang gamit. Kaya sa tuya po ng mga ano yan, mga miyembro ng Bureau of Fire Protection, saludo tabi sa Indo, daing kapagalan na pagresponde para lang maklear ang mga areas, sining man ka mga taga DPWH, so mga ano yan, mga kababayan natong miyembro o tauhan, mga tugang ni na Andy Marbella, yung sa grupo kan task force kaayusan at kalinisan, di ba? Para ma-clear lang po ang mga lugar na yan, and kadakol po na trinabaho ang mga tauhan ninda pati na ang BFP nag-clearing sa may party kan Rawis, pagkatapos duman sa itaas kay bana ni Mayor Isam Kasubago. So yun po tabi ang mga sitwasyones na nahiling ta, and na nutaran mga tugang sa tuya po na pagsubaybay man sa mga pangyayari sa palibutan. Okay? Ayan, alright. So ano kaya kung iguana ning ano yan, bagong bulletin ng Pag-asa, bulletin number 12, para po sa bagyo na si Uwan. Sabi ni partner Gerald Aranya, good PM sir, MD, maraming salamat kay Lord.
God at sa GB family for safety and kahit pagod at nakakatakot para maserbisyo ng mga tao andyan sa pinilong dara ni Super Typhoon 1. God bless all over the world po, tabi. Yan. Commitment kang network yan pagkatapos kan sa tuya pong mga pag-iriba. Dahil po naman sa kamabutan mo na Sir George na during the times of calamities, we have to go out and help people, mga tugang. Alright? Okay. Duwan, sa mga kababayan ta, salamato na maray magpangadyi kita, kunyan po na pagkabanggi, and sumari ay pa na ilawan, halat-halaton tapot, dahil man niyang papabayaan kang gobernador, kasi may pronouncement baga, si Gobernador Noel Rosal na yan ang sa iyang tataonin prioridad, mga tugang. So iba na mga na-restore na, di okay na, kasi hindi man po ura-urada na i-restore tulos-tulos yan, in-inspection ng pamanian, kan ano yan, kan Alba Electric Cooperative. Primero yung mga substation, ewan natin kung binabaha pa, kung may tubig pa. So dyan sa Bitano, yan so reason kung nga pinalsok so ilaw kasubanggi, tapig abot ang tubig sa substation. So kung maging okay na yan and ready na para matawan ng power kan NGCP, ay di aandar yan. Pero hilingon pa sa backbone, pagkatapos na okay na ang backbone, saka naman yan yung mga lateral. Yung mga yan, yung mga linya na pasirin sa mga rung-arong ta. Yan po, tabi, yan proseso para po duman sa mga kababayan ta. Alright, duman sa mga tagabayan tabay, tabi, aramon ta, ang kamugtagang kang panahon, kung nga ina si bagyong uwan, badla maka kuha ka na kita ng news, bagong update mga tugang dyan po sa 8 o'clock, di ba? 8 o'clock. Hello po. Good afternoon po. Ay, hello sir, sa po tabi ini. Si Jaime Morales po ini. Ay, Sir James, si Mark Tabi, mahagad kami. May bago na kita, may bulletin number 12 na kita. Actually, na po ini, 13. 13 na. 13. Ayan, As opo. of 8 p.m. Opo, as of 8 p.m. Okay. Sige po tabi, Sir James, magdangog po tabi kami para po dyan sa imo pong bulletin number 13. Go ahead po tabi. Kayo po marahay na banggit po sa mga paraang tabay para po sa update digdig kay bagyong uwan. So padagos po niyang na-maintainer ining sa iyang kusog as in category na super typhoon. As in tiglalauman na man na oras pwede nang maglandfall ini digdi sa central or sa northern portion kang Aurora. So nagdudukot na ang sa iyang eyewall digdi po sa nasabing lugar. Kaso bagong alas 7, pigkakarkulota ang sentro ni Bagyong Uwan sa distansyang 125 kilometers northeast kang Infanta Quezon or nasa 85 kilometros east-southeast kang Baler Aurora. So ang sa iyang maximum sustained winds na mantener sa 185 kilometers per hour asin so pagbugso kang Doros Pusugas Dines minaabot man sa 230 kilometers per hour. Hindi po padagos na naghihiro po kasi digdi sa direksyon kang norte sulnupan as inamantener itong sa iyang speed o kaskas sa 30 kilometers per hour. Kung padagos po na mahiro ini sa presenteng direksyon as in rekas, posibleng sa masunod na 12 oras nasa costales na ini kang Bolinao dyan sa probinsya kang Pangasinan. So sa tuyang mga signals, dahil nga nagrarayo na digdi sa Kabikulan ining si Bagyong Uwan, so nabawasan naman as in nagbaba so mga signals na digdi sa Bicol region. Aktualmente, wala na kitang lugar na nasa irarum kang signal number 5. Mm-hmm. Pero signal number 4 digdi sa Bicol, na-lift naman ang pinaka-alangkauta na lang ang pinipong signal number 3. So, ang signal number 3 nakapairarom ang probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur, asin Catanduanes under signal number 3. Mm-hmm. Asin signal number 2
ini pong Albay, Sorsogon, as in ang northern as in western portions kang Masbate. Kaiba na po ining mga isla kang Tikaw, Asin, Burias. So natatalang parte kang Masbate under signal number 1 na sana. And then so Sorsogon nasa signal number 2 pa man Gararay. Ayun. So yan lang po ang update sa digdingan ni Manong digdig kay Bagyong Uwan sa mga oras na po ini. Sir Jim, dahil dyan sa development na yan, ano na ang sitwasyon ka magiging panahon tadilitabi sa probinsya kan Albay? Well, since paparayo na sa Satuya ining si Bagyong Uwan, so mas marahay na panahon na ang laumanta. Although may mga biglalauman mangyarari kitang mga light to moderate rains, kung minsan may mga nailing kaya kitang mga nagbubukod na convective clouds o so mahihibog na pangonoron. So pwede ini ang daki makukusog na oran, pero mga ano man lang mga passing rains na sa ini. Kasi so Doros mas maluya ng Doros ang naumanta since ano na kita. So outer periphery kang diameter kaining si Bagyong Uwan. Ayun, opo. Okay, now ano yan? Nabawasan so sa iyang kadakulaan o namantinir so 1,800? Well, medyo nagsabit ang sa iyang so total na radius, pero so pinaluwas na bulletin na sa manggirarayang kaining ang radius nasa 900 kilometers ng Gararay. Pero in terms naman sa thickness, medyo nagnipis na so panganuron kaini, lalong-lalo na so outer rain bands. Pero so inner rain band, so arani naman sa sentro, medyo huruhibog pa, pero luwas na po kita naman ang Bicol. Ayun. Opo. Ano yan, Sir Jim? Expected na ngunya na banggi or early morning ang landfall duman sa parte kan Aurora? Ganyan po na banggi. Actually, approaching na sa iyang sentro. Haranina, no? 125? 85. 85. Baler. Kang Baler, Aurora. Ayun, opo. Okay. So, ay salamat. At least makapaglaban na si BPND sa aga. Iyo po. So, mas maray na panahon ng lauman sa aga. Ayun po. Gitabi, Sir Jim, salamaton mo na maray. Mabuhay ko sa pag-asa. And medyo makakahangos-hangos naman sa kababayan nato. Ayun po. Welcome po. Asin, salamat man po sa Indo sa tabang para maipabalangibog ang mga importanteng impormasyon manungod po sa mga nakaaging bagyo. Yes, welcome po, Mabalos. Thank you very much, mga tugang, Sir Jim Bordales, kang Pag-asa District Regional Forecasting Center. So yan na po tabi, ang pinakahuring dispatcho kan kamugtakan kang panahon, mga tugang, kainin ni Bagyong Super Typhoon Uwan. Hindi talaga siya nagbawas ng kanyang power, ang kusog niya. Di rin nagbawas ng kanyang hiwas, tapos ng northwest na siya. Northwest ang direksyon, di nagbawas ng speed. Dakulaon mang giraray sa iya pong langilang. Ayan po tabi, pero ngunya nagbanggi, expected na po na maglalandfall na haraniho na sa 85 kilometers, Baler, Aurora. Bata kasubago naman sa Baler, matindi so matindi so storm surge na nangyari kasubago po na pagkakapon duman sa area ninda. Kaya iringat po tabi sa mga pigaaragihan dyan, mga agyang kayo ni pong bagyo. We hope na daiman po madiskuido nasa evacuation center na Sugabos, pagkatapos daiman po nin mawara daing doon o kung ano pa man, nasa safety na po kita. Okay? So binaba na sa tuya po na mga signals, and ang may signal na lang mga tugang is signal number 3 kita. Signal number 3 ang Cam Norte, Cam Sur, and Catanduanes, and then yung Albay signal number 2. Hopefully mamaya or sa aga magbaba pa po ini habang siginawan ng rayo niya ang mga tugang sa tuya po dito sa Kabikolan. Salamaton po maray. Rest of Masbate, signal number 1. Okay? So
mga kababayan ta, matugang yung Tikaw and dyan po sa, Burias Island, signal number 2. So yun po yung tabi, ang pinaka-latest, mga tugang sa Pag-asa, na nahugot niya ito kunyan po, mga tugang ta, every 3 hours, ang papalos po sinda, din update yan. Good PM, Papa Mar, good eve, Papa Mar. Nagli po sa Ligas, pinarin daw po magkakailaw, thanks po tabi, yan. Ayan po ang pigtatrabaho ka din, yan ang piga-aram tayo, siguro sa aga, masabutan ta, kung arin ta sa nagkapit ng porsyos talaga iguana di ba? Kami nga idigdi pa dahil pa kami digdi naka-generator set pa rin po kami tabi, okay? Ayan, yun, sa ano yan, sa mabukas na tabi andam kambuhi, saka sa irrigation, so expect na mabaha, sabi po kang pag-iribat sa Bicol Emergency Communications, Okay, sige po tabi. Dugaan tayo ng istorya, nasa linya si Joshua James Bino. Ayan. Joshua, madali-dali na mag-horizontal kita. Makakadukot na ang likod, adi. Ayan, Joshua, plus kami. Nagkuha na, nagpapaagaw-agaw na ang mata. ako nga niya, ako digdi ako makaturog. Yung sa labaga, alauna, alas 2, nakagpapasirin na ako digdi. Di alam bro, magpalan. Yung ane. Actually, Sir Mar, mangap ka pa ko digdi. ang kinamarayan, suali ko, kuning unyan digdi sa may heron sa estasyon ta. Ay, Nagpapakaray na kan, supply siguro kan na kuryente. Abi bilang tabi Sir Mar sa may oro inutan tabaga sa may alangkaw na porsyon kan tinampo. May mga darang panungkit sa mga personal tabi Sir Mar kan Albay Electric Cooperative. Actually, talagang puga-puga man ngunyan, doble kayod ang mga taga-Aleco para makapag-reparo, mag-check, ma-inspect, sabi Sir Mar. Okay. Kung na mapupwede nilang maibalik ang supply kan kuryente. Actually, kasubagong maliwanag pa, talagang kasarabay-sabay na kan mobile unit ining service vehicle man kan Aleco, sabi Sir Mar. Naglilibot naman sindahan digdi sa palibot kan Legazpi and Daraga area. And maski nga ni Sir Mar ngunya ng Banggi, ongoing pa na pagreparo sa palibot, sabi Sir Mar. And uning nga na pinagtatanaw ko, digdi sa Imperial Court, yaon ang mga personahe ka na Albay Electric Cooperative para Sir Mar mag-instruction, mag-check ka na supply ng kuryente. Sa ibang mga lugar mga Sir Mar na areglado man ang sitwasyon, dahil mga problemang linya, buda mga poste, napailawan na kaso bago. Kundi, siyempre, may beses namin na palsok man giraray. Opo. Tapos nag-ihay pa sa ibang mga lugar. Iyon. Kaya Pero sa Sir Mar, minimal lang kumbaga damage na nanotaran digdi sa tuyang palibot sa Legazpi. Correct. Pasalamaton kita tabi, Sir Mar, although kasubago talagang namati taman so makusog na rapado kan paros, pero nakasuspiner. So mga poste, sa ibang mga kahoy tabi Sir, although may mga nagkaturumbaman na iba, pero bako masyadong dakula to iwinalat na danyos, kaining si Super Typhoon Tuan, kan tag-agi kayan digdi sa probinsya kan Albay, and magayon ng tagparadang tangugod Sir Mar, pag tiga-ulit-ulit na tigasabi kad mga otoridad na zero casualty kita. Yes, yan talagang na-achieve yan. And bigyan ko salamat ba ang mga disaster official dahil sa pagsunod kan mga kababayan ta. Tama. Sabi, kaya sa kunyan, ang sisipo naman sana talaga, susupply kan kuryente. And ngunyan, pinaghihinguan naman na Albay Electric Cooperative na magsabaralik na supply. Pero siyempre, man basta-basta Sir Mar, tamaagi man sa inspection border assessment, so talagang pwede na para sa safety man ka na gabos tabi Sir Mar. Anyway, pag nahihiling man na areglado ang sitwasyon, madali man na makabalik ang supply kan kuryente sa palibot man niya tuloy sa probinsya Albay. Very minimal man tabi Sir Mar ang naging danyos sa mga kable kan kuryente sa palibot, and wala man talaga na dakulang problema ang iwinalat si Super Typhoon Uwan. Roger that. Okay. So, yan tayo, Sir Mar, kasabay kan pagpasalamat na kita nakasalbar ang pagtangag taman
duman sa posibleng agihan kan super typhoon ngunya nabanggi sa central and northern Luzon area. Joshua Bino, Lead Boy, PCGB. Thank you very much. Yan po, yan. Sabi ni Genevieve Ripari Picanonce, good evening ngayon po, Sir Mario. Ayan, sana po tuloy-tuloy ng malusaw si Uwan. Yan, ito, maglalanpol pa ito sa Aurora. Anunsasyon Monte, salamat. Okay na kita sa Albay. Ditas back. Thanks God. At paalis na si Bagyo. Uwan, ingat po everyone. Okay, thank you Lord. Sabi ni Genevieve. And then, hello kay Sir Francis Bualoy. Sa mo yung presidente ng Kabalik at Civicom 430 sa Rumbangi Base Chapter dyan po Santo Domingo. Yan sa mga paglibat all 41s. Big 142. Yan. Sa gabos na po tabi ng mga kasarabay po mga tugang sa Kabalik at Civicom at saka digdi po sa grupo Bicol Emergency Communication. Yan, tabi and then sa NTC, DICT, good evening po sa inyo kabos. Bueno, kaming Jomar bien nakaantabay man. Yan, okay, sige. Lagdagan tayo istorya. Mga tugang para sa mga kababayan tao, bukas, walang pasok. Duman sa direktiba na pinaluwas kang Presidente Kasubago, dahil kaibanan po sa Bicol Region duman, Region 5, sa mga dainin klase, duwang aldaw. Pizza 10 sa aga, tapos pizza 11 sa Martes. Pagkatapos, sa mga empleyado di gobyerno, sa aga, walang trabaho kayo. Walang trabaho kayo. Sa pribado, depende na po sa discretion kan management. Okay? So, yan po yan. And magayon man ngunyan ang patakaran kang Department of Labor and Employment para duman sa mga pribadong mga empleyado. Okay? At ang sabi, mga tugang, sabi kan Tole, nanindugan po ang Department of Labor and Employment na dapat na tawaning pinalidad o padusa ang mga empleyado na dahi makakalaog darakan maraot na panahon. Di ba? O, yan po tabi. Hello kay Arnel Balderan. Salamat okay na kamo dyan sa Albay. Yan po tabi. Okay. And then sabi po digdi, mga tugang, ngaya sabi kan Dole, daing paninimbagan na administratibo ang mga empleyado na daing maglaog o magsayong ang magtrabaho sa siring na mga sitwasyon. Dahil pagkakonsiderar ining makaustisya o magkakanigong lakdang para sa saindang kaligtasan. Yan po yung mga mga daing nakakalaog. Ay nagsabi kan Dole, dapat na padusahan ang mga employer, ang mga obrerong pinili na magtinir sa saindang mga harong para maiwasan ang peligro darapo kan maraot na panahon. O yan po tabi adi. Base yan sa pinaluwas kan Labor Advisory kan ahensya susog sa Article 5 kan Labor Code of the Philippines na inamyendaran kan Republic Act number 11058 na pigsasabi mga tugang pwedeng aktibar akan mga pribadong kumpanya ang sa indang management prerogative. Sa ilalim kay ni, pigtutugutan ang mga panparamento sa suspensyon ng trabaho sa pribadong sektor kada bes na may patakot sa kaligtasan kan mga obrero. Ayan, inwes na sa iba talaga nagsarado. Maski sa mga drivers bagayong sa Bitcoop, talagang sinuspindi nila ang pasok, tangani po na maligtas sa mga trabahantes po nila, mga driver muna sa mga conductor. And then sa ilalim po kan pay rules, mga tugang daing bayad ang aldaw na dai naglaog ang empleyado, pero na sa nakon igwang company policy, collective bargaining agreement o CBA o leave credits na pwede pong gamiton kan empleyado. Yan po tabi ang panindugan kang Department of Labor and Employment. Di kayo pwedeng basta-basta tawan ng penalidad kapag sabi nga ni kan may kalamidad. Yo. Okay. Sabi ni Genevieve, nakahinga na po ako, Sir Mario, na bumaba yung signal sa Albay. Thank you, Lord. Okay po, tabi. Sige. Ayan po ang mga developments ko niyan, mga tugang, para po duman sa tuya na pag-antabay sa sitwasyon mga tugang kang panahon. Tayo na po ini sa tuyang padagos na
pinag-abangan. Kaya halos 24 hours na pala tayong nakatindig. Okay, and salamat sa mga pag-ariba sa Megaforce. Talagang ano yan, tinutukan ang gabos para lang po makadeliver kita ng tama dyan po sa mga kababayan nato. And salamat sa Pag-asa for accommodating us para po sa samuyang enthusiasmo na maipaabot tulos-tulos sa mga kababayan taan mga sitwasyon, mga pangyayari sa tuya pong kapalibutan. Most especially ini po na manungod sa paggiya sa mga kababayan ta sa sitwasyon ng panahon para po makalikay sa naman pong peligro. And then siyempre salamat din sa mga komunidad, sa mga nagsunod, mga vulnerable sectors na amay na pinaibakwar. Salamaton po sa cooperation. Larong kita kaan dapat pirmi, di ba? Tangani po na ano yan. Kumbaga haloy na. Kumbaga matagal na tayo na lecture, matagal na tayong training, seminar, pinagpulong-pulong, pinagpapaliwanagan manungod sa mga hazards na pigahampang. So panahon na para pag nagpautob gilin mga preventive measures sa pong mga disaster officials pagsunod po kita tayo bako mo yung para sa na kundi para po yan sa sendong kaligtasan. Okay, minsan may mga inconvenience pero paramentas man sana yan, mga pirang oras lang yan o pirang aldaw, pagkatapos balik naman kita sa normal. Mas maray na po ito na ligtas sa buhay ta taan propiedad na kukuha na po sana yan. Okay? Ingat po sa kabos, watching from Belgium, si Norma Jane Borbe Van Leeuwen. Yan, dabi sa mga kababayan ta. Ikadakol kita ng mga mga overseas workers, mga residents na kang mga iba't ibang mga nasyones ng mga Pilipino, mga Albayano, mga Bicolano na padagos po nakaantabay, ginabayan tayo sa asang special coverage ngaon sinda para po maging connected, asin maaraman nila kung anong sitwasyon digdi, asin makapaabot ng pangungumusta duman po sa mga kababayan nato na ngaon digdi nawalat ninda. Kaya daita po ito pinalapuas na daibasahon sa para po sa sa connection ng mga magkakapamilya. May saro nga naman nagtaram na ngaya. Dipisilo ngaya pagpunyan. Dipisilo ngaya pagarayo ngaya talaga. Marin na lang tayo sa DCGB. At least nga updated kami. Paring Jamar, good evening tawi. Salamat, Paring Mar. Good evening. Nag-upload na ako sa messenger. Tadain ang signal digdi sa Moya. So, Wala na sa telco? Wala na. wala na. Naubusan na ki baterya o gasolina siguro. So, sa indang cell site. Ayun. Sa Malilipot. Oho. Kaya, marisa na ta matibay ang internet provider digdi sana ibakwarang kong arong. Garo ko dyan. Satellite garo. Bako man. Bako man. Kable, oo. Kable, yan. Marito na yung naputol sa kable dyan. Jomar, nawara ka. Ayan, nawara si Paring Jomar. Ayun, naputol. Naputol si Paring Jomar. Ayan, nag-connectar giranay. Ayan, nawara. Ayan, ayun, wala. Nawala, hindi makakonect na si Paring Jomar. Sanad nga. Tabi maluya na so dahil na so kunyan telco duman. Dahil na so telco mga tugang nakunyan wara na so power, no? Kaya yung po tabi naputol na si Paring Jomar, nawala na so linya niya, nawala na balsok na manggaro. I-try natin baka sakali makalusot kita giraray magayuno na sa signal biglang napalsok biglang nawara, di ba? Yan po tabi halos ngunyan iyon na yan ngunyan ang mga pinagapot ng mga tao noon nga mailaw lamang. Ayan, naglilibot na po tabi ang mga taga-Aleco, pinag-assess po yung lugar. Ang medyo magiging problema lang kayo so may mga natumbang poste tapos may nagkapurutol na mga wires, lalo na kung mga yung backbone yan, di ba? Kulang kable. Ayan. So mga ayusin mo na yung backbone. Pag nagkago ng kuryente dyan, saka na po so yan. Saka na so mga
mga linya pa siya rin po sa mga harong-harong ta. Ayun din na, di na makakonek kay Pading Jomar. Nawara na, ha? Nawara na, tabi. Alright. And then, duman sa mga kababayan ta, si Jimos Barrios yan, katuwang-tuwang naman po sa DSGB Social Media Department, no? Particular sa News Online Facebook page sa pag-update po sa mga pangyayari. Kumusta na po tabi dyan sa Pulangi? Sabi nag-subside naman imagine sa Pulangi, pinalangoy man so sentro. Pagkatapos ito po na sa Udan, yung merkado po ninda, pinakunyan man, pinalangoy man, pinalubog sa tubig, di ba? So yun talagang grabe, so daradarang tubig, mga tugang kang bagyo. Signal number 1 ngayon, signal number 2, signal number 3, dahil mga lamang garong normal nun, ito pala nasa Udyan, Surapado, di ba? So yan mga characteristics kang bagyo pa iba-iba, di ba? Kaya yan sabihin dahil nga pwedeng gamiton ta na rason, ito ngayang dahil mga nangyari sa Muya, ito may mga previous ring na si Arog sa mga narason mga tugang nagkatarak lubang kang panahon kan riming, di ba? Okay, so mga lessons learned na po yan tabi. Okay? Ayan, nakatune in na now sa Radyo DCGB, sabi ni Jen Estola. Yan. Okay? Naman sa mga kababayan ta, good evening po tabi sa Indo, and hope na makakapagpahinga na kayo, makakapatulog na ng maimbing. Ngunyan po na pagkabanggita, nagbaba na po ang signal, and hopefully, by today or tomorrow, mahali na po tanganing sa mga na-stranded na mga pasahero, makapagbiyahe naman. Ngayon, yan, standard operation po yan, procedure na pag nag-signal number 1, automatic po yan, walang biyahe ang barko. Iyon po, walang biyahe ng mga sasakyang pandagat. Okay? So kaya nagkukumpul-kumpul yan sa sa mga pier, mga stranded, dahil talaga titugutan ang Philippine Coast Guard dyan. Okay? So hopefully mawara na tangani makapagbiyahe naman sa iba. Okay? So mga kababayan ta, yan, i-check nyo pagbalik ninyo sa mga harong-harong, magnini, gilingong kimaray, ang mga saksakan, tabaka kung linaw gitubig yan, pasiguron tapo tabi before na itaas ang mga fuse box natin, di ba? Yung mga circuit breakers tangani po na dahil kita madiskwido, dipisil na, okay? And then maglikay sa mga mga ragpa, di ba? Likay sa mga pako, asin mga bote na posibleng napasa, maghiling po tabi maray sa pigaagihan. Iyo po yan, tabi. Kaya nga sa ibang mga areas na naklearing na, pero still may mga ragpa pa, maglikay sila po, dahil masyadong kakaskas. Luway-luway sana. Slowly but surely ang driving natin. At dito sigurado pa ang sitwasyones dyan po sa palibot. Okay? And then, sa ibang mga lugar, sa ibang dainaagihan, no? Particular sa Mayon Unit, dyan sa Masarawag, sa Ginubatan, sana mapadarahan tulos pagkaaga ng mga heavy equipments, backhoe or grader, or ano pang tawag dyan, payloader, tangani po na makaros, so so ibinaraba na mga volcanic debris, at yung mga naging warning mga tugang kan P-box, tulos na nagpalos ng P-box, ning lahar warning, pigwarningan itong sa mga nakadipasit mga tugang na kampanahumpa kan pagtuga kan 2013. Tapos sa mga nakadipasit na kan mga inot pang panahon na posibleng mauros dahil sa makusog ito nga ni supiglaoman na uran na sobra 200, di ba? 200 millimeter na pwede talagang magpababa kan mga volcanic debris, no? Yung volcanic materials na yaon po dyan mga tuga nakatambak sa marisbisan ng bulkan. So may mga area na talagang nalusin pagkatapos yung ito pong mga lugar na loose na dahil para karos na kan mga parakwari, yun na po yan tabi sitwasyon, okay? So it's good na wala akong nadiskwido mga tugang,
Kaya lang mamundo na bareta ta, wala na naman na trend kita. Wala na yung trend eh. Di na makakadiretso naman sa 30. Kung magagaro, nilulokot. Nakunyan eh, nagkurbada. Sa tulay na alaba. Ta na scar, tuminagilid so nakatukod, so nakasalod sa iya na simento, mga tugang kasubagong aga, dahil sa kusugkang dangkuros kambaha, natuwal, nalituang, di natural, daing salod sa gitna, sa tahaw, kaya medyo sorilis, sa tulay, sa trabesa, nabingkong, kuminurikot siya, kurbada, alaba pa rin yun, dahil walang ibang dadaanan eh. Ito po ang kung paano, kung sana maayos tulad siyang kampinar, pero iwan natin, At yan naman ko ta sa piglalauman na igwana ko tang maabot na dagdag na mga tren, makina. Kundi paano takayan na day na po kunyan, day na ngayon naka-diretso at naputol na sa tulay. O paano? Paano ba nakitanag? Na itaw ta naman so pinakahuling dispatso kang panahon na parayo na po tabian bagyo arayo naman sa tuya. Bigbaba na panitin na bigbaba po ang signal. So that's end sayang day mo aram ito nald so ano yan so video dyan ni sige tabi salamato na marayo, ingat ka mo ha, ayan, ingat ka mo. So video ni Sir George na sinaray ko dyan, dahil mo ito mako agarwari. Ayan, i-plate ako tata. Salamat po Sir George, ining pinagigibo mi. Parte po na yung kakamautan po nindo na makapagserbi ang this GB and its personnel sa mga kababayan niya to in times of crisis and calamities. Yan po, tabi. Okay? Salute tabi Sir George, rest in peace. No? Okay, o beno, mga tugang ako po'y paalam naman muna. Pahingalo kita taod-taod mabango naman kita para po sa preparasyon gasto yung mga bareta, para po sa pagbabalik kan normal na broadcast, mga tugang ka mga programming sa aga kan Radyo DCGB. Okay? So sa Indo Kabaw, salamaton sa para po kang bilog na tropa. Si Ronald Baldo kasabay ta, si Chief Ramir, June Apulis, si Kuya Nems Flora, kasabay tamang mga tugang si Jerome Nico Martinez sa tuwing IT. Sa newsroom yan, katuwang tapo dyan si Jenny Machibayaran, Shara Mediron, si Jimus Marios, si Nicole Al Gloriani, Megaforce Patrol, siyempre, dahil nagpabaya. Sa tuya po ng mga pag-iriba dyan, sina paring Jomar Bien, si Joshua James Bino, partner Alar Mario, Henry The Boy Mata, yan, mga tapos ano yan, sa mga pag-iriba tang tulong mga babayi, yan, sina Angel, si Karen at saka si Nicole. Get well soon mga madi. Get well soon. At saka po sa pag-asa, salamato na maray. Pangalan po ni na Ma'am Brenda, ni Sir Nonoy, ni Sir Glenn at saka ni EVP, ni VP Henry. Ako po si Granay, si Mardela. Thank you for giving us company hanggang sa aga po tabi. Salamato na maray. Magpangaji kita bago magkaturo kasi magpasalamat. Thank you, Lord. DZGB and OKFM Special Coverage. Radyo Balag